Yes, yeah. Angithi uyezwa-ke. Cela ukukutshela Kwanya. bomrepha one side. Lele lihleko wami, cela ukukutshela. Ayijika ngithi uyazi lapho. Middle finger to the ground. Ngifuna lezi zilawula ilokishi. Angithi uyezwa. Yezwa-ke. Yes. Sesiphezulu kwenye Keleke. Baba wami uzogcwala. Uchitheke. Keep flow on the mic. Yeah. Kwaza amehlo, sikhiphe umbono. Bakuphi bona? Abasibeke. Kola ngalezi siphume kasi, we're the kings of umsodra, kupupa isistyle bozoza kimi uzostoka. Mina ngiphume kasi sebangarasa abashove ngaboshumakha ngoba mina ngigcwala umalibongwe vele lento ihamba kanje thula umamele sizwisa phakathi neviki. Mfana, vuka mawulele i-rhyme style ichap kenza uhlabeke ngazongikhiphela ifuba sani ngoba nawo amabele tap norila sikhipha mjondolo inamba sephumile manje kusho inombolo sikuxwalisela ngelirik uze ukhathala ingcono vele uze ngapha sikubonise mokuthi unombono. So athi sibangene ke ngeke basitshele next laba mele sivele le ithi ngibanyele ke hotel empele be wena wimenene noma ngumrapper kasazoxwala ngesigeleke phakamisa inyaka baba hi ngathi uyasala phezu kwenye imishini isigebengu uzogcwala bazokhala ngathi banaso sibhala lesikhala sizwe ngathi ungare stage ingwenyama edlala. Phakamisa inyaka baba hi ngathi uyasala phezu kwenye imishini isigebengu uzogcwala bazokhala ngathi banaso sibhala lesikhala sizwe ngathi ungare stage ingwenyama edlala. Vele mina ngu King Flow Crenshaw, lezo zinye zisemuva yiko zinid backup. Ngibe ngihamba forward ngiskula bobona babonise ukuthi kule game awekho ama-choice. Mozodlala mele udlale ngetime ube dope, otherwise uvele uthule njengomfundisi obro ufane nami. So uduma ukudlula i-M3 enhle katholaka ngishisa ngathi ngiyi-CFG to the best MC, ngiyinkosi yomkonti ngisazoliphakamisa njengomuntu okhomele ejozi. Flow skills ingozi uzosala ngestory yangithi ngathi manje bengi-acta butsotsi ngithe Jerusalema lena ukulala ikasi ngenzondo njengoLucky noZex vele ngibabambe ngomqondo ngibashintsha ipondo babebe bagcokile bahlukanise nomboweni intwana manje siye phakamisa inyaka baba hi ngathi uyasala phezu kwenye imishini isigebengu uzogcwala bazokhala ngathi banaso sibhala lesikhala sizwe ngathi ungare stage ingwenyama edlala. Phakamisa inyaka baba hi ngathi uyasala phezu kwenye imishini isigebengu uzogcwala bazokhala ngathi banaso sibhala lesikhala sizwe ngathi ungare stage ingwenyama edlala. Phakamisa inyaka baba hi ngathi uyasala phezu kwenye imishini isigebengu uzogcwala bazokhala ngathi banaso sibhala lesikhala sizwe ngathi ungare stage ingwenyama edlala. Phakamisa inyaka baba hi ngathi.